Ват кашкӑр кӗтӗве пырса каять пӗр сурӑха йӑтса. Мулкач курать те кӑтаран: «Эй, тытӑр, тытӑр ҫав вӑрра! Ӑна ответ тыттармалла, ҫак ланчӑралалла!» тесе шуп-шав ҫӗклет, тилле свидетеле чӗнет. Мӗн ҫывӑран? Эс мар ҫав кашни каҫах колхоз садне чупаканни, улмуҫҫине кӑшлаканни? Кам хывнӑ чунта сукмак? Е пӗлмӗш терӗн-и, ухмах? Сана, паллах, хӑвна суд тумалла. Мулкач ӳкет сӗхленсе, сив тытнӑ евӗр чӗтресе. Мӗскер эс, тусӑм, ман валли сахалӑн, тет, хӑва хулли, явӑс хуппине чӗркеп-и? Сана питех чупман-ҫке эп. Тархасшӑн, тусӑм, ан пӗтер, вӗҫле эс ан пӗлтер. Юрать, тет тилӗ йӑл кулса, мулкач парӑннине туйса. Эс, тусӑм, ӳлӗм Ӑслӑ пул, мӗн курсан та алӑ сул. Ма кансӗрле ҫав кашкӑра? Ан тив ӑна, хӑть кунсерен вӑл сурӑх йӑттӑр кӗтӳрен. Анчах ан тивчӗр хамӑра. Тунмастӑп эпӗ те хӑш чухне чӗркелепчӗк фермине тытсан ҫӗвеҫ та-ха чӗре. Аха, лектерчӗ халь сире, халех упа патне кайса паратӑп каласа, текех чӑтса пулмасть, тет хӑй мулкач. Анчах шӑпах ҫав вӑхӑтра курах каять вӑл кашкӑра, кӑрт-карт хыҫа илет пуҫне, тӳрех чӑмать тӗмсем хыҫне, лӗх-лӗх кулса илет тилли. Мулкачӑн ӗмӗрхи йӑли. Юптарӑва вӗҫлер ҫапла: пур кашкӑр, тилӗ таврашне кӑларас тӑрӑ шыв ҫине ан тар, хӑравҫӑ мулкачла.